masina matou angelumatanata onganana uma masoselano otupuani Leauma manu yeifotu iayelama emamanu lelangi malelalo langi lefoafoanga lelale masina matou angelumatanata onganana uma masoselano otupuani Leauma manu yeifotu iayelama emamanu elelena tatomidiki mafamanu ileliki yositi amawalunga Yesu esilisili yefae alama vaaia ona Suluape oletu oletama lealama lealama hey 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 Jehovah you are, hallelujah. Jehovah you are, hallelujah. Jehovah you are, hallelujah. Jehovah you are, hallelujah. Jehovah supporter, hallelujah. Jehovah you are, hallelujah. Jehovah you are, hallelujah. Jehovah you are, hallelujah. Hey, hey, hey. Yahweh, Yahweh, hallelujah. Yahweh, Yahweh, hallelujah. Yahweh, Yahweh, hallelujah. Yahweh, Yahweh, hallelujah. Yahweh is supporter, hallelujah. Yahweh, Yahweh, hallelujah. Yahweh, El Shaddai, hallelujah. Yahweh, Yahweh, hallelujah. Yahweh, Israel, hallelujah. Yahweh, Yahweh, hallelujah. Yahweh, Yahweh, hallelujah. Yahweh, Yahweh, hallelujah. Elelena tatomidiki mafamanu ileliki yositi amawalunga Yesu esilisili yefae alama vaaia ona Suluape oletu oletama lealama lealama hey hey Testing 1, 2. Ya, wala utotatu ekalesia manayalo tula ya elne fiafi, hallelujah. Yana yanga ya tule fatalofa fafelwa iltatu ekalesia. Le fiafi, swafo Yesu Kristo. Suatu fatalofa fafelwa iltatu ekalesia. Watu wote tatu ekalesia manaya soso mailuma fa monbole angai mailuma tatu ekalesia fa tumu bubu mailuma be the glory forever, amen. Forever and ever and ever, amen. To God be the glory forever, amen. Forever and ever and ever, amen. To God be the glory forever, amen. Forever and ever and ever, amen. To God be the glory forever, amen. Forever and ever.
pati ya teia, pati ato wa ao ilo tato wa tua. Ele leile atua. Taimi umalava. Halleluiah, tato tele amata nei ya fiafi. Mo mofa felo ifa talo for tato ekalesia suafa mon malo Yesu Keriso. Tonu tato le mafuta mano tato matou fale nganga ya lo fa penao na silsila mai lava ila ua. Ya ile tato live le nei ya fiafi fa talo fatu ya te ulua matou fale nganga suafa Yesu. Fa felo ifa pitorti na ya talu fa taile tua o mau leva no tato mafuta martina ya talu. Ya tina o leva fo na au na ile tua e ala fo le prayer warriors i Samoa. Ya o ia le sa ta ia i tono le ministry lea. Mele avisa pati mo ia ne fiafi. Pa felo ai fo i siu solo le tule fa malulu atu le maua lo suafa ta lo fati la sunga suafa mon malu Yesu Keriso wa ta ile tu mo le vanoa tato mafutai. Ya si ti ai le vi ingo le tu ne fiafi. Mana tu le atatu wanga i fa pena ona moli mai suafa lo tato watua. Ya ala ali mai tato sofa ne fiafi ya ona fa pena le lo nga i me tato fu al ne fiafi. Of kings, Lord of lords, King of Yahweh Elohim, Lord our God, our word, El Eloah, power and mighty God, Yahweh Shalom, the Lord of peace, El Olam, everlasting God, El Roi, God who sees. Hallelujah. Al-Kippur, Almighty God. Jehovah Shalom, Jehovah Nisi, Al-Shaddai, Adonai, Mekadesh. Glorify your name, Father. Hallelujah. Morning star, rising sun. Praise the Father, praise the Son. Praise the Father, praise the Son, praise the Spirit, everyone. Praise the King of glory. Tu faatasi le wao fa feloia i suafa lo tato tua. Ta pena le ne fiafi fa feloia i le nganga o le tua. O ia o le taitai o le nei tapu inga ma le nei sauninga. Ia fa pena ona tato fa tanga o ia nga lua le ne fiafi. Hallelujah. Praise you, Jesus. Ua matou faatasi e alalanga mabalau ilo suafa Yesu. Ua sili lava o lou ina matou te abatu. Amale vama lolonga walau fauna tanga yo o mai Luma lo ile la
matou faatasi e halalanga mawalaau I lo suafa Yesu ua sili lava olovi sia ya wao ilo watua sauni matapena e valaulia o ia lenei fiafi Amaile fama lolonga Talau faola sanga Yo mailo malo Ile lalo Langi peo na faya ile langi Le alifata unulo Fina ngalo Le alia fio mai Matou lima, faatasi matou loto, Nau ya ilo loto ilo watua Lealia fio mai Lealia fio mai, a fio mai ya oe, faatumu mai ile bene. Ile manau loanga Si atu matou lima Faatasi matou loto Ebi iaio Wala aule o ele ngangole tua Yo elo matou tama Matou fala tala tatu lo nofo ali lo matou atua Matou te valaulia la wafio lene fiafi Matou toi poto mai, so matou sula la wangalelei malo walofa, so matou vivi, so matou fanene ba faataya oelo matou tua. A matou tal sanga ina lo mamalu le menei, mas ela faunga le falenei, fau matou le nei afiafi tama. Le fai peso la ngalulu le fiafi. Tanga susu la faunga le kalesia. Poloka nganga fala vele mana lo tonto Yesu la fiafi ne. Fa pena fia la mamalu le menei. Fatumul menei lo mamalu lo matou tua. Fa pena no bi ia yo lo matou tama. Hallelujah. Praise you Jesus. Thank you Lord. Se me tasio no me arofa ono tatou faafetai atu ai ate ia ao e pese atu i kore nei pese mai le taele o lo loto mafau i lona arofa ia ate oe ma lo vainga. Hallelujah Lord, hallelujah Father. I love you Lord, Yes Lord, for your mercy never failed me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful.
ne ya. Hallelujah, Lord. Alanga tulo oi le tua. Patulo roto faatasi tia. Mama to te faatasi oi ro matou tua. Matou mo foi le ya manoa. Matou te bia tuai mo fale le atu ya tua. Faatasi le ola mo le malos. Faatasi le mana lo toto ro matou tua. Na marutia ai ro matou papo mo le fale sama. Faatasi le wanga o poia. Ia lava lo ao mo fatonu famalatu mai. Ya so uma lo matou ola. Faatasi o angelo lo kui mo le le uma. Faatasi la fa o tanga la we kale sia tama. Faatasi fa toi la upu. Pena na ruruina. Ya so uma. Ya matou tama faatasi tele. Faatasi mo matou tai tai. Faatasi tele le tua so manga lo matou yai. Matou vaaia ro tau singare mavae ro matou fafo mare fale le lava testi fare todo para ver se a matou yai. Faatasi tele lo matou. Ya tu lava faatasi ya tele me uma lava lo matou. All my life you have been so every breath that I am oh, I will sing of the goodness. Hallelujah, Lord, hallelujah, Father. Oh, I will Hallelujah, Lord. sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness Hallelujah. of God. Amele avatu esa utalo mapati. Popo ilo loto faatasi tia le fiafu. Hallelujah, Lord, hallelujah, Father. Siva fanene atu lo watua ile na fiafi. Wa fio ye lo na maru paia. Lo ya fio ye ile menei. Hallelujah, Lord, hallelujah, Father. One mighty God we serve. One mighty God we serve. Angels bow before him, heaven and earth adore him. One mighty God we serve. One mighty God we serve. One mighty God we serve. Angels bow before him, heaven and earth adore him. One mighty God. One mighty God we serve. One mighty God we serve. One mighty God we serve. Angels bow before him, heaven and earth adore him. One mighty God we serve. One mighty God we serve. One mighty God we serve. Angels bow before him, heaven and earth adore him. One mighty God we serve. Jehovah, you are so good to me. You are so good, Yahweh. You are so good to me. Jehovah, you are so good to me. You are so good, Yahweh. You are so good to me. Jehovah, you are so good to me. You are so good, Yahweh. You are so good to me. Jehovah, you are so good to me. You are so good, Yahweh. You are so good to me. When I think of all that you have done and the many things that you will do, Father, I am grateful for your grace. Your brand new mercies I see every day. When I think of all that you have done and the many things that you will do, Father, I am grateful for your grace. Your brand new mercies I see every day. Why should I withhold my praise, my praise? Only you deserve my praise, my praise. Why should I withhold my praise, my praise? Only you deserve my praise, my praise. Nobody like you, there is nobody. Nobody like you, there is nobody. Nobody
Why should I withhold my praise, my praise? Only you deserve my praise, my praise. Nobody like you, there is nobody. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Praise him, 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 praise him. Jehovah overdue. See what you have done. I will do my Lata dance for you. My Father, you are good. Jehovah overdue. See what you have done. I will do my Lata dance for you. My Father, you are good. Jehovah overdue. See what you have done. I will do my Lata dance for you. La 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 la. La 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 la. La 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 la. I will do my Lata dance for you. La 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 la. La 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 la. La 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 la. My Father, my Father. I will do my Lata dance for you. My Father, you are good. Jehovah overdue. See what you have done. I will do my Lata dance for you. My Father, you are good. Jehovah overdue. See what you have done. I will do my Lata dance for you. I will do my Lata dance for you. I will do my Lata dance for you. Yes, Lord. Na mawana oe lava. Na mafuanga wo matou wo mai e ne fiafu. Mafuanga le na matou wo mai e vivi atu ya oe. Mafafo atu le taulanga o faaftai ya oe. Yes, Lord. Tatau ya oe le viinga. Tau no matou famanu atu ya oe. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Father. Yes, Lord. Thousand generations falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. Faithful, me uma ya oe. And all who've gone before us, and all who will believe, will Hallelujah. sing the song of ages to the Lamb. Yes, Lord. Hallelujah, Father. Your name
the song forever to the Lamb. And if you walk in freedom, and if you bear His name, sing the song forever to the Lamb. We'll sing the song forever and amen. And the angels cry, holy, all creation cry, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Your people sing, holy, to the King of Kings, holy, you will always be, holy, holy forever. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all thrones and dominions, all powers and position. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all thrones and dominions, all powers and position. Your name stands above them all, and the angels cry, holy, all creation cry, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hallelujah, Lord. Your people sing, holy, to the King of Kings, holy, you will always be, holy, holy forever. Yes, Lord. Hallelujah. Fanele atu ya tania ile na ya pia. Ai ngole kwa fanele atu lo no sua fo ya. Hallelujah. Hallelujah, Lord, hallelujah, Father. Hallelujah. Glory, glory to you. Fanele atu ya tayele na ya pia. Fanele atu lo no sua fo ya. Father, we worship you, Lord. Fanele na la moe. Tauya tauya tsuga. Hallelujah.
le lava leo le mafuanga no mai e lau whanau le ne fia. Matou o mai matou te ifo atu i o Leauma. Ma watu le vi inga i lo suafa paia. A wā oe o le atua lo e alofa mai tausi ai matou i aso umo no matou. Ta mawa i e i matou e manatu mai ai. Mana o se fuefu i matou ta maio. Ni mea ta tia fua i malae e lausi. Ai matou te iloa ta mai ta ua i matou i ate oe. O i matou o le whatusa pa ia o le taulanga. Oe no matou ta mai. Lelea matou te o mai ei ma le loto fia fia e bibi i atu ma whafta i atu i ate oe. Ua e te tau i ate oe le viinga, e te tau i ate oe le whamanu, e te tau i ate oe le whameitanga. You deserve all the praise and the honor, Father. Le lava se si atua e te kusa moe mana oe lava o le atua e te. E ifo tuli vai uma i ate oe o lanu mangangana, e whapa uma ifo atu i ate oe. Ma whape atu e paia oe le atua e oule marosi umalavu. A wau atumu le langi no mamalu malo matangofu. Oe o le atua o lo e pulu i le malama. Te o se ie pulu tama. O lo e fofola le langi. Te o se ie pui o luma tama. Fio e le matangofu ie. Halleluiah Lord, Halleluiah Father. Tau ia te oe le viinga. Tau ia te oe le whamanu, le whangaeta. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Father. It's sweeter every time that I call on. There's just something about your name. Yes, Lord. There's just something about your There is no other name. There's just something Only your about your name, name that makes me cry holy. Hallelujah, hallelujah, There is Lord. no other name. There is no other name. There is no other name. Jesus, you're worthy. You have been the friend who never Yes, Lord. left. Yes, Lord. I won't forget your faithfulness. Jesus, be the name ever on my lips. It's sweeter every time that I call on. Yes, Lord. There's just something about your name. There's just something about your name. There's just something about your name that makes me cry holy. There is no other name. There is no other name. There is no other name. Jesus, you're worthy. There's just something about your name. There's just something about your name. There's just something about your name that makes me cry holy. There is no other name. There is no other name. There is no other name. Jesus, you're worthy. Hallelujah, Lord. Yes, Lord. Jesus, your name is like the morning light, the one the darkness can't deny, the resurrection and the life. Jesus, Jesus, your name can save, your name can heal, your name can make the stormy still. You never fail, you never will. Jesus, Jesus, the bread of life broken for us, the wound Ai vale atua ta kotulai mai. the first and last and soon to come. Jesus, Hallelujah. Jesus, the King who overwhelmed the grave.
The Lord who will forever reign. The name above all other names. Jesus. Jesus be the name. Oh, Jesus be the name. Jesus be the name that gets all the glory. Jesus be the name. Jesus be the name. Oh, Jesus be the name that gets all the glory. Jesus be the name. Oh, Jesus be the name. Jesus be the name that gets all the glory. Jesus be the name. Jesus be the name. Jesus be the name that gets all the glory. Wala mana ya tai matou se yo tau vinga. O ile tangata na lue lo na tulanga tangata. Ai ali o lo matou atua wa e tau ya tau ele vinga. E pale o ele vinga, e fio o vinga la fa na utama. Tama apale ina o ele vinga la fa na ne ya fia. Hallelujah Lord, hallelujah fa. Pati ato ao ile nganga po ia le tato malo falo ngia le via. Hallelujah. Thank you Jesus. Ao e tula ia i tato ta pena sa uni e te salo le mamalu. O te manao e teu i lo loto upu ia e lua. Awala uta penanga e te salo mo le mamalu lea. O le mamalu lea o umana whai loa mai e le tātou apostolo. Ai, whai maila ng tala. Ina ua ave o ia e le ngalu i lungo le maunga. O lona manatu ua oti uma tangata ia i tua. Ai peitai ina ua whasanga mai o lae mumu atu amo li o le taulanga. Amene. Ai e ila le mela ua tupu. Pai mai o se malama lama winga ese le matautia. Halleluiah. Ira o leu tato ilo o Yesu ke riso o ia o le ri o le malama lama. Amene. A upura ia e lua le ana o whaiatu muamua ai. Ia fale ilo tangata. Ina ia ilo mele la fai. Mua taditolu. Believe ile mambalu lea. Amene. Lua o pei. Usta. Hallelujah. Ole mamalu. Ole tasi leo ki. E success sai kako. Ile ola fale nganga. Amene. Hallelujah. Lela watu ya te oisina matou ole mamalu lea. Ina wave Filistia le atola au le atua. Mana tua la ole atola au e fafsa ngai ya apa au angelu. Amene. Ito sonu ole atola au le a. Elo yai le mengo e tau ole Shekinah glory. Amene. Fa mai le ortala tuspa ia. Fa mai na mamafa le lima o Jehovah. Ya Filistia. Ele winga tala. Na fioti tangata.
Ino wala to ave fuale le atola awa Israel. Amen. Ona famile ole Efeso ono fai busuban. Pray in the spirit all times. Amen. Ole taua, I always encourage you, church. Pray in the spirit. Ai tatalo ile ngangana ese. Na oe amalo tamba na te loa. E mala mai. Osakang. Ile mala mai. Bela lea a usuma ele foi pesele. Tali ole pese. Ta pena lo tanga te talo le mamalu lea. Hallelujah. I lift my eyes to seek your face, waiting on you with hearts of praise. Words can't express the way I feel. What can I say? More of you. The hunger and thirst I have inside, nothing out there can satisfy. Open the eyes within my heart, help me to see more of you. No, nothing can satisfy, only you I desire. So send down your glory. See you are Leauma by best answer yet. Hallelujah. Fill this place, fill this temple once again. Open heaven, let it rain. Send down your glory, Lord. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. To my soul, Holy Spirit, take control. Send down your glory, Lord. Let your power fill this place. Fill this temple once again. Open heaven, let it rain. Send down your glory, Lord. Let your living water flow. Send revival to my soul. Holy Spirit, take control. Send down your glory, Lord. The talo lo tu lo e mamalu ole tua. Hallelujah. Au vatu ya se oe. Le ngana ese manaya. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Samba. Matou sa salo la vai lo mamalu le. Le eta pena ina ila we kalisia. A fai ole molimau ala apostolo. E tiu tangata i Samoa. E fa pena foi nei. Matou bala ia te oe. E tai saina i matou i le aso. Wa oe le tua. E te sila fia. Le aso ma le taimi. Hallelujah. Matou se fa fetai. Shana la marcia lo marcia. Elelelele no so. Uye. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tala faatasi tu loe balulea. Thank you, Jesus. Faatasi lo malu. Ai matou e pinato ai. E te faço só vai lelei mo matou. Ile taimi. Ala biga e foi a te oi. Wa oi lava e te alofa. Vale tele lo alofa, musi vale ya te matou. Hallelujah. Wati to wa ya te ya, lelei tula. Praise the Lord. Once again, open heaven, let it rain. Yavia, ela matou. Thank you so much. Let your living water Thank you for your being with us. revival to my soul. Yavia, oe Father. Spirit, take Hallelujah. Send
Hallelujah, Lord. Amene te vaso taulanga pasi lo tua le nea fiafi. Amene alala mai lalo faafetai. Ia. E leile atua. Taimi malava. Amen. Ia wo mai se tasi o le vaenga lo taulanga po lau vi inga le atua le nea fiafi. Ia o le whainga taulanga lea po lau se fulwa i lo atua le nea fiafi. Amene. Ele o la sa tala noe le se fulwa i mataulanga wa o to o telo i tātou malamalama o se fulwa i o le mea lea patino i le atua. Amen. Ai o te fia wha malosi a te oe i le lua le no fo inga tupu whai upe se mata upe se fulmalima whai upe fitu. Whapea ia o tō, ia wha malolosi o tō, awa foi to te lima vai vai, awa e tau wia o tō ngaluinga. Amen, church. E tolu ani whai tau o loo e lai kiki le whai upu le al makua maku ya mele ka umai ai. Amen. Whai mai o le manatu mua wha malolosi o wha ui ngale upu ia e wha malosi lau se fuluai, ia e wha malosi lau taulanga longa lua awa te fiu pe awa wale wha mai lima vai vai e le masiso ka ko e mativa. Amen. O e manuia ona la lofa tu noa o le atua o lea awa ke fiu e ke whai kaulanga i lea li awa ke fiu e fō hailo se fulua ilo atua i aso o sa uma. Amen. O le manatu lontol wha mai awa e tau wia e le atua o ngaluenga lau se fulua i malau kaulanga le ke wha maong ye aso sa ele o tau waso le atua. Amen. Whai mai, e koe kaui, e koe whaamangwia e lea li i mea o e fua inga. Po le hale ke leo lau kaulanga o lo e fua i mai lau loto malie. E koe whaamangwia o e lea li. Amen, church. Anga lea tua, e whai mea pa leni. Amen. Wai, e whai mai whale kala le mol mau e le luakra ni te iwa whai upo ono. Whai mai, o mea e ke lulu, e ke koe sele sele wai whai mai. Ia mana tua le nei mea. O le e titi ana e lulu, e titi ana e sele sele. A o le e tele ana e lulu, e tele foi ana e sele sele. O le so church, remain strong or be strong and do not give up by your giving, your tithing and your offering to the Lord because God will reward you with many, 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 many blessings. Amen. Being for my Pastor Sipi, keep doing it, your offering and your tithing and trust the Lord. Amen. Ia leo la sao ni atu ia au ona fa wina le tu awale au ina lo taulanga ia ole au mutaso pese. Amen. I'm reaching out 'cause I know there's a better way. I walk by faith, I believe in a better day. I'm holding on to you. I'm reaching out 'cause I know there's a better way. I walk by faith, I believe in a better day. I'm holding on to you. I'm singing out 'cause I heard all the angels say, I can't go back 'cause I know you will come one day. I'm holding on to you. I believe I'm sanctified, restored, I believe. I believe forgiven and transformed, I believe. I believe I'm righteous and reformed, I believe. I believe, oh yes my God, I believe. I want to be your hands and be your feet. Lord, make me your servant. I want to tell your love to everyone I meet. Lord, make me your servant. I want to be your hands and be your feet. Lord, make me your servant. I want to tell your love to everyone I meet. Lord, make me your servant. Hallelujah. Ia sitia melo auta matau la o fese tale fa pa e na el tanto taulanga ne fia. E tuolo mātou ta mātou whaafetai te le lawe lo alofa tu noa na e whaamanuia i mātou ta mai ngā luenga ta itasi o manuia na e whaamanuia i mātou o mātou tali sa paia ma le loto whaafetai ta mā o lea o mātou toi ofoi na atu se vāenga mātou te whaitaulanga tu ai ma mātou whaapea atu ta mā
Matou te alo lofa whaamaoni ia te oe lo matou atua e toa tasi. Talo tama ia le nei taulanga tu ina atu luma lau fio ia e whaapaia, whaamanuia, fohae foi le poto, le malosi o le au no le alu filofina le nei taulanga mo lau ngā luenga, whaasilisili nai mo lau vi inga tama. Talo tama tu maulo whauunga, tu maulo whaamanianga i lunga le nei e kalesia, mai la vai taitai se e paia se o pito i titi tama, whaafetai te le manuia, mamaisi manuia o e whaamanuia i mātou tama, o na lo swafa Yesu ala langa le whanau filfilia le atua. Amen. Awanga mai la to ta pena tulu manei. Tasi se ai te male o ta pena e otara. Ya mo le vi inga o le atua. Pa tai sunga ya Opetaia sunga to ina Opetaia ya o le Opetaia le na fa male ka mo fainga o le nei ai te mai le fainga o fio se siva fainga ta tele. Ya faatasi ai ma Lata. Ya le la to sila ile nei afia le leile atua. E pia ko ke fia mo moi. Ele leile atua. Time malava, God is good all the time. Ya, angai mai lo o tawal ne fiafi, ya rela tau silai, tu faatasi o tau au, Fale isa grupo o tawal ne fiafi. Come on.
keep me alive. I've got the joy, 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 joy down in my heart. Down in my heart. Down in my heart. I've got the joy, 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 joy down in my heart. Way down in my heart to stay. I've got the love of Jesus down in my heart. Down in my heart. Down in my heart. I've got the love of Jesus down in my heart. Way down in my heart to stay. Do you know my Jesus? That's alright. Do you know my Jesus? That's alright. Do you know my Jesus? That's alright. Alright, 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 alright. Te whale o te lero lau pati le fiafi. Ia. O tau siusile le pese le ngā whakingo ele siwa e mix. Ele I whaingo fia tu faatasi ngai peri soso le nei pese. E a o inai le siwa. Le la lea whaftai atu lau sunga le toina Lupematasila. Ia mo le pati no ina o le aitema. Ia fo ili vi inga I le atua. Watatua o mai le vaenga sili o na taua o le aitema le ne fiafi. Leo le whaafonga I le upu whauina le atua. Ta wala mai lana au auna, te wala au atu, ma le nganga whaaloalo, ma neelo tu lai mai. Ta pena fo ilo loto, ta tala lo loto e whapenaona e whaafonga le fiafi. Ia I le upu mai le atua. Halleluiah. Le la usu mai tato pese. Saturate me in your anointing. Fale tala tatu e lo loto e lo watua. Halleluiah. Saturate me in your presence. I've got to have more of your anointing in my life. Saturate me, oh Lord, today. Saturate me. Hallelujah, Lord. Saturate me in your anointing. Saturate me in your presence. I've got to have more of your anointing in my life. Saturate me, oh Lord, today. Saturate me, oh Lord. Hallelujah. Saturate me in your anointing. Hallelujah. Saturate me in your presence. I've got to have more of your anointing in my life. Saturate Sing me, again. oh Lord. Lift up your voice and sing. Saturate me, oh Lord. Saturate me in your anointing. Saturate me in your presence. I've got to have more of your anointing in my life. Saturate me, oh Lord, today. Tamala matou whanongolongo I lau awhionga le nea fiafi. Matou tatalo ma wala au lau awhio I lau whaunga mana I lau auauna. O lena e whailoa I le wheau mo lau e kalesia le nea fiafi. Tau masua lau whaunga me tumai e ole a lofio na vaelo matua tua. Ta tala foi la matou whalongo. Se o matou langona lo feta lai mai le fiafi nei lo matua tua. Whamanuia lau whanau lau e kalesia le lau upul nea fiafi. Whamanuia lau o ngauno le ala mai lau upul lo matua tua. Aia mawalunga I lo vi inga lo matua tua. Hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Saturate me in your anointing.
help me share your word. I am just a messenger. Angalele ne afiafi. Lo nu lo kalesia o mai ona oe. We sila fio lato loto ne afiafi. Angalele itama e moli la wafio lo wafio ngai pa iloto manganga ne afiafi. Ya o vi ngai fo ya te ono Isu. Amen. Taimo tato au avspati tato au ne afiafi vi ia le tua. Lata to wol upo le tua. Me da fiong pa ele tua e tai me o me leonge. E do se onge la o me ai. O le onge o le upo le tua to fia fa longo tanga te upo le tua. O le mo o le upo le tua. O ela le wa sa ne fia. Absorb fa le upo le tua mo o le aba no tau te fa longo le fiong pa ia le tua. O le fa ne fia fi. O le fim o le tua ne fia. Our responsibility as a church is to protect the anointing. Our responsibility as a member, as a servant, as a saint, as a believer, we must protect the anointing. Why? Because the anointing provides the divine ability to perform tasks and callings that are impossible through human strength alone. E den fai tatou malosi le ia I whaatino. Ona tatou whaatino ina, le ngaluenga le atua. E den fai tatou poto ma tatou iloa. Ona whaatino ina le ngaluenga le atua peo noa mal faunga. Number 2, breaking bondage. The anointing breaks spiritual yokes and bondage. Isaiah 10 verse 27. E ave ese ina ila na ave ngai lo fuata ua. Mala na amo fo ilo ua. E ngau sia fo ile amo ono le fa wina. And it shall come to pass in that day that his burden shall depart from off thy shoulder and his yoke from off thy neck. And the yoke shall be destroyed because of the anointing. O le whaunga na te ngausia amo, na te sitia avenga. O le tele o taimi o mai tanga te lotu. E o mai maamo, o mai mea mamafu. A o le au ngala ngā o le whaunga. Vaengalon tolu empower service as seen with Jesus. Luka e wha, pa upo spulvalu, mat spulwiva. Ua yo lunga le nganga o le li. Awa wana whaau umai a te au e wholofola le tala le e matsitiva. Wa awina mai au e ia e whaamalolo i e loto momomo. E ta la isa o lotonga le ta whianga. Mai a pupula matao e tau waso. E tu sa o loto i e ua whaasawa ina. E ta la i le tau sanga e fina ngalo mali e mai ai le li. Holy Spirit provide the power. Holy Spirit provide the anointing. Anointing is same with the power. Maluenga mumofa e po valu fa mai le mai Yesu au neu tautu ua Jerusalema. Se ia fio ifo le nganga pa ia e fio ifo male mana. So the Holy Spirit provide the power. Story of Samson. Lata to wolo e fai tau tangata. Le tala tangata sa matuai. Fatumuina le faunga le atua. When God calls you or anoints you, He separates you from the worldly patterns to be set apart for His sacred purpose. E fauina lo ele tua pe vala au ele tua na nangalwenga. Mavahe e se loa mai o ele laulangi. Lalo wingo le tala tau te ola laulangi. E kau ke lea miu whaakasi ma tangata laulangi. E ese priority al tangata laulangi. Lea son ngai la sa. E ese foi la tatu whamumua. E ese la tau values. E ese la tau language. Amen. O talo taime tau tala la tau le F. O tau tala praise the Lord. Amen. Ea. Ai wha matau e tau tala wa pena mena te whainga luenga. Vi ia le tua. Whamasino sumartolu. Wha ipo e whama lima. Ua whaari mai ele angelu le li ile whawhine. Ua whai mai ia te ia whaauta mai. O oe e pā, e te lei whanau. O le a e tō, ma e whanau se tamtane. O le nei, ia e whaetete, nei e inu waina po se awa. Aua fo ia te ai se meleanga. Aua whaauta, o le a tō oe, e te whanau se tamtane. E le o se tawhilo na unu. Aua e whaia le tama mna seria le atua. E a fua mai ina whanau. O ia fo ia fua mai ona whaaola. Ia Israelu ai limo Filistia. Me woto ya miu le angal whanaunga Israel wo le usta I fo whalong tai le tua. Ona watu le tua I limo Filistia. Me sa iai le taimi lea. Ta maloi no ya manoa. Ile e whame sau me le tu ai ngau tanu ile nu o sora. E iai lo na to olua sa le whanau. Me o le siason whaari mei le angelo le tua le whinen whamai. Behold, you will born a son. Ele iai, whamai. Ele o se tawhilo na ulu. A o etina etele inu se waina o se ava malos. Amen. So the boy will be a Nazarite. O le Nazarite, o le whaapolo polo mo le atua. Amen.
Menga amai ele tua Samson ni time le. Amai ele tua Samson. Samson's mission was to save Israel from the hand of the Philistines. Amen. I find mai amai Samson. Ai amai mal menyo il fa fingi. Pe mai etele ai se meleanga o time le olai pule Filistia Israel. Longo wingo me ai ia Filistia. Nu fa pau ai ko ma Israel. Pe mai etele inu se waina etele inu ise ava malos a ole menyo nga mai ele tu mai sa o sa o ale angelu finge a mai le menyo afo erase kamale o Samson church male le tu pulanga tamam tintalavo ole menyo le kama sa le the super book ole holy book sa o melu nga va ko ka mamalu kinga e makwai ya o ka ko amen e makau kia le fa nga ina le tu le olango Samsoni. God gave his mom the guideline or manner of Samson's upbringing was from God. God gave our parents the Bible to guide us, to teach us, correct our ways. Ya o ia fika go beka ko Fale ton. Amen. Pai upula e valu fa mon mole pastor ta ko le Tonga tu leo manoi le di. Ua fapea. O ai oi le di ie. O le tangata o le atuane awina mai. Se toi maliu mai o ia te maua. O faari mai se me mate fai le tama o le afana o mai. o le mangai o le tala lea. Pe mei saua le angelu walu pa fingi. Ele ifa ilo fa fingi ya mano. Fa mei ya mano. Ai wa ai ngofo mano ai solon toru fa mai. No. Inga saul ka ngaka le ku o vaaia o le angelu. Saul ka fa mei ya o le au to. La fa na ul tam tan. Ele o se tafilo na ul. A o mea nga fa mei ya o kile ngwenga po ke ngi af mei mano. Ya. Pa kadi me la so kan. O kakalo ile ko mai lang. E lo le akale mai. E kakalo ia ko fi. E ola kakalo fo mano. Amen. Ko kongo la inga le. E kakalo fa fingi kakalo mano all direction mal leading ola inga. E saul ka mal inga. Amen. Ke me la mano. Ya, akan mele iso kakalo. Ol tala fa mai nga koe a mai ele tual na angit. Na mai o ngo bole mano ile tua e ko mai le angelu se ko fa singo mai pemo ya sion ko lu ole angelu le meleng fa ali mai amen menga saul angelu wa sau fo ila angelu wa sau le fa fing o nga vala ole fa fing ya mano saul ola ela kal ngo fa kas ko ave fo ile menu le ole atolo to lua ele inu se ava ele ai se meleanga ele inu se mea tupu mai le vine amen vision we confirm. A prayerful couple is a blessed couple. Amen. Pa ngayon meron kakalo kinga. Ale kakalo kama. Awal kakalo kinga ay eva ka kama. Amen. A prayerful couple raised warriors. It raised a male of prayerful gospel. Oh yeah, couples. Yeah, warriors. Warriors for the kingdom of God. Father plays a big role in the family. We are the leaders in our family. Eka ko aing. Ele fa pe ka kalo kinga e mo ka ko. De ka ngo solo mo ve ka ko le fa mo popo ko me kila fia fiu supes ka kalo. Amen. Yeah, demonstration of the anointing. Pe me wo tupu Samsoni wa amaka nga saule tuma. Pe wa saule nga ngole tu mata. Wa saule nga ngole tu fa nga tia. Wa amaka nga activate the power le ka malo. That's a Sumarfa, verse 1. Bole, Pastor. Walu ifo Samsoni ti menata. O na iloa i lea o le fafine ti menata. O le fafine o Filistia. Ya. Bewa, salko mahalo Samsung. Kilo may Samsung yin ngu do ti menata. O le ngu o Filistia. O lo yele kengi. O mga o ale loko Samsung. Talo Samsung fa may non tama. Pambole mole. O le Tanielu lau ti manaoy. Meti doy. O le kula fa mo isalain. Ele mafainga ngofo ya te kangaka isala elu masekengi fa pau fa maile le tus ole finangalo le tua amene pe pe lima maleongo fa mole pas Ono ifo leo Samsoni malona tama malona tinai ti menata wo atu to vine o ti menata fauta wo tu mai ya te yele le ona ta noa o tangi mai ono Sofia le o ia le nganga o le di wana sai ia le ona e pe ona sai ia sta mai oti ai le ai lava se mea ilona lima o ia le ta watu ilona tama malona tina le mea wana faia
E o mai Samsongi o kala e me o mai Samsongi melong kinga o ave fa malamanga. O fa malamanga o le ngangu o le fa sa mo e o kala ngol a ingot kengi o le fa ipoi. Amen. Pe mai la e o mai ia Samsongi mo ngamaku ala ku ku le ko mer ko mai le onga. Bingo. E ku mai e roa me Samsung. E kilo me Samsung. Yau le me. Amen. So wala nga pa iya, may the Spirit of the Lord came powerfully upon him so that he tore the lion apart with his bare hands. Kang ngoko Samsung fe may femet kus pa iya. Kaya la kape Samsung kamay o. Ele si kung kangos kamay o. May mo iya nga. Amen. If I may susu nga ipopok, ole mangulo le ots. O se mangwe ngale mule mujele lo na tino. Vai jel. Defa aku sair kus pa iya le kape nga e Samsung ole onga. Amen. Olua fe ko aya mangi leonga keminge. Olua fe ko aya mangi fa fika uli fa pengar keminge ngaluenga mala onga marmenga ke ye. Ele mafayar ka ko malos. Kau ke mga omia le anoint. Amen. Como Samuel fa upos ta upos sumar fitu pa fa far kale ya ta vitam ko yak. Me luaku ia. Le luaku ka vika. Longa fa ko kuwa. Le suafo le kuam fengonga fa ko ila lo ko diaka. Al kala ko diaka. Vika. Ol mga ko o spultak le me lek sa mauma. Amen. Mga ko o se uli le me lek sa mauma. David ke sa ya ke malau pelu. Au ke laku ya ke o suafo yovo lo tuol si yovo au. Amen. Bangayar ka ko lo ke malam mere ka ke ya. De ka ke kinga inga mi ka falongolongor ke le sa. Amen. Ye malam mai na udah. Pwede si professor kuspa iya. Silia ko iya. Pailang interview. Kaya ko ile definye pa lang. What keep you stay in the ministry for a long time and God use you so powerful? My Timbo, know your Bible and pray more. Amen. Understand and know your Bible. Yeah. The second attempt from Mole was Ona yatu le o ia te ilato. Na luatu le me ai nai le ai mea. Na luatu fo ile me sumalie nai le malos. Wala to le mafai ona matea le tupua yaso e tonu. Ele onga len kape Samsung. Pe mai. E fo i mai ole taung e fai poipong. Lo umal fa mamlamang. Ai so la yele wo yele hani. La mumo ko lang med ole lo wo yele hani. Ole kala kus pa ia. Pe menga ole kala le ale tol folfolanga le ale tu Israel. Okay, ave ole olo ka fe de swa su pa le bel. Awa e fai ka we ma malam belo han. Ele ai se hani embu se kingo se mangu se tulo. Ka ole me ka ole lango mumu. Ele se lango mede mau le hani. Amen. Pe mai Samsung. Ya ulam Samsung pai lo lang ku le pai ku Samsung. Tangat ole nu o Filistia. Pale ai inga fa pe. Aku mafai nga ko makela ku. Okay, avakia okay oko ia lino e tols fulu malava e tols fulu ai okay amaila ya ke au ya ia o ia yo ia pa ule ia ka un pa kele malava ole tala mama lamba ele mafai e istia pa au me mamai mambakele ko Samson ole lako tek na fai e kengele ngofo Samson fa mai ngao fai ai ko i fa pele alo wau se ka umai nanga kupua dala tu pa ia mai ole aso kolu nga a makakangi me alfa fingi soni fa mole te ofu ya tioe me mai fu chelo fa ya chao tele chao ya chao lo tupua amen kangi me la so mua so lua so piku aso inga fa ia ko samang kangi fa fingi ole ungal tala ngai uang ka uang kamalo lang readers o ila fa mai ngai lo e wali il tupua ikalo Samsung ya saulo Samsung wa alui ile ngu ka ese kalona amol mola pasta ole mata upule surfa fa ipa sumale iwa fa mol Ona fai mai le o ia te ia le tangata le nuu ia so fitu. A le ia lui fole la. Se a se me sili ona sumalia le medi. Se a fo i se me sili ona malosi le leona. Na ia fai atu le ia ila tau.
ana le se noa la upovi na o tou suatia ele o o tou le matea la utupua ona sofia le o ia le nganga o le lii ona luifo le o ia I ase kelona mana fasia o latou tangata e to tolunga fuhu ona avele e ia o latou ofu na ia avatu ai ofu I na matea mai tupua o matua ita o ia ona lua ele o ia I le fale o lon tama Bene. Ingole. Ole fio me la nganga pa ia was stir ka malo sau le ngule o ese kalona. O me o ia fasiok ia ila ko was strip la ko ofu nga avelo la ia pe ia va nga le ngala ke tu. Third attempt le ole fio me la nganga was stir ka malo. Pamasino suma limba fa ipa su tolu mas suma fa. wala to fai mai ia te ia o lo fa pea ele ai ai matou te fusfusia lava oi matu watu ia te oi o latou lima ai matou te le fasia lava oi na latou fusfusia le o ia I mai fou e lua wala tu avae ia te ia ai le papa wo o ia I lei ona alalanga fia le o Filistia ona o ia ona o Sofia le o ia le nganga o le lii wa avea mamaya sa yona lima e peise mano lino ua mu le afi ua matala no noanga yona lima Tala tu spa e wale fia Filistia ya Samsoni ono o anga mea ia fai o mailo la e u fa laka mai yuta o yuta o disi vai anga leo Salael fa me u fa laka mai inga ia la kupu e ia te ia o mailo le tolu wafi o tangata o yuta o mai ya Samsoni fa mai Samsoni vile alo me le fai o I lo Filistia le pu le ka ko o le o mai Filistia fa stok ma ko o oe e mai le Samsoni o ngoa u I mai fo pa ave ya Filistia fa me ka ngu ok Samsoni e Filistia woi e wo pu e mai Samsoni and then for me the spirit of the Lord came powerfully upon him the rope on his arms became like chariot flags me makwa dissolve and the binding strap of his hands finding a fresh jawbone of a donkey he grabbed it and struck down with 1,000 men well fa ka va alming fa nga Samsung ole akale mai fa made the fresh jawbone ang kual fa unga fa mai kuspa ia e mga omia le tua le fang pa o fu lo bang ko amen ole au vai asing ning fa mai ole au vai asing fo amen so ang mga omia ka kul fa unga ako fa ko amen oye fa ia fa funga ole angang pa ia oye mfai nga suia o ka koloko ole angang pa ia pembai au vai asing ai fasile afio kama aves pati de tu ele o merkemi ele isi si wang breaking on record le kasi au vai asing ai fasile afio kama amen ka ko melel vai nga mulu ole vai nga sili la le nga my disobedience destroyed the anointing eu ia sa makoi fa nga inga le tua amakwa I makaukia le fa nga inga le fa unga enga le uska ia ya pamsino sumalono fa ipa sumalima ona fai mai le ia te ia pe fe ona e fai mai wa e lo fa mai ia ta ai le ia ta lo loto wa e pelongia o le atu tolu le nei e te le ta mai ia ta po le alo malo stele wo ina fati nga ia te ia lo na fai mai aso uma ona fa ta wana wina o ia ona fa vai le lo na loto out ona ta watu ai le ia te ia lo na loto uma wa fai atu ia te ia ele io se tafi lo olu wa ole na seri le tua talu ina fa na mai a fai e tafi lo olu ona mavai ai le lo malosi o te vai e a therefore ia e peios o stangata se tastangata o kengele o le kolu ai le wa vale li lo Samson amen o kengele fa mi o le kenge me le vanu so reka o le Filistia fo o kenge tal tane lo ngele kasistani a olona ingo o talila tambe ua fiu fa talila e nek le lilo Samsung se ka mai po le halo malo sianga se ka mai po le hale me ale mafainga e fasiokia pa ese lo malo si mai kanga ka ola ero ngai ua ka o Samsung amen a ole me le leng fai e o ma ku la makanga Samsung ele yang kenge I ka ko uma mga yo uso ke ngofo ai lai lo le ma ko Samsung ele kai ya malama Filistia le ko le au ngai amen e amu fa ale nga kasi le me pa le fa ola inga kenge le alu ya amen ole lu fa mo ka ko kala vo
All the Samsons in the house say amen. Yeah. Em yang yo tia iro kinga lolang. Mangule mole bango. Kinga ele malam ele kat kongu ya Yesu. Me wo fa alaka talila Samson. Mai uang aka uya ilunga lok. Me wo moe lunga unga bae. Wa ia fili le ulu. Unga fa kongu lola yo Filistia me sele. Me unga sele le e Filistia le ulu Samson. Unga fa mai le talila. Tony, Filistia lo mai. E ku mai lunga stone estele. Stele ko fiu estele wale ise pau. E mai ku le kala kuspa ia. Walu esele. Amen. Bela len ku puya saulo. Ka fa ku le tu alu ameleka pasioki uma mangu o kangaka le ai o kupu. Ai le usika ke lo le mea. Alu esele le ngangole tu. Ia lo se kupu. Amen. Ole le anga la usauru. Ngokia. Ele ilo fa mo la lo ile tu. Ngapule ile ola. O Samsongi. Ngai lo ko fa mo la lo. Ya. Pa ipo lo su malta simta pule fa mo mole. Ua fai mai o ia Samasoni ua mai Filistia ia te oe. Wala ia na moe o na faiane lea. O te aluatu e pei o na moa i fai. Ma o lulu ia te au. A o ia na te leiloa wafio esele li ia te ia. Na puea le Filistia ia te ia. Wasasali o na mata. Wa veifo ia te ia i kasa. Manonoa ia te ia i fusi apa mea e lua. Wa ia olo saitofo i le fale pui pui. O mai a Filistia ue ave maka ia le fai mki kilo ke inko lolang. Amen. Mea le nga mua ave ese Filistia. Ele ave sia vai po rimba. Le nga ave ese mua maka. Palong foi lang. Kako. E mga or kia polo fa pongsal kako vai faleangang. Ele mga or kia polo ko ke vai le success malu mga imang wio kako. Kako ainga makkongo le kalesia. E mga omie kako fa unga drive vai. E company e ngalulu e kako ngalwenga le tu. Malkusi muli hamsino sumale ono fa polo sumal val. Ona wala au leo Samasoni le li i wa fai atu le li i le atua. Ye manatu mai, ma e wha malosi mai, tau lava i le neito e mea, le atu wae, ina ia o tau i masui faatasi a Filistia, ia o mata e lua. A mai Samsongi, o koe kupulongo la ulu, o ngā mai lola e o whaifia fia a Filistia, na me ua mai Samsongi wa kule, le vau pou e lua, o ngā fia la Filistia, o le kua Filistia, o tā kono, e wha malosi sumatoi, mai tā kono e, le wasau le li le soni o ia sa ia anga le anga sa ia fa le anga i tatou kala ku spa ia fa mai ngala au sa le ke lo oi o le arko inga fa le ku o le ale ke mi ke vala o ko le tu ele kurio i fa te kala le wi fa mo o inga nga fa mo o ma le anga ele isa vale ku le tu or ke mi ko sa ngaka mo wa sui ale peisa le ku ta e koe foi me wa salamu e mo e aku ya ke oe amen o le fe aunga le tua ka ke nga o mi le fa unga ka ke nga nulu e ai a wal fire ka ko malos wa ya lo ka ko malos ia wa fire ngo se me ma sangi u fa nga lo experience a wale isi oli wale isi fa unga to lo una le tua opuna le tua amen. Tulai men ne fiaf mani no le fa wala tua mai na wa una le vai ngole fiaf ye ta ofil fa unga ele ya sei si meta tote anga ye luma lo ta ofil fa unga mai tu mawai le anga le na mal fa maun le tu le ta to fa longo le o mo tu amo moli tu sa o mai le fa au le nei vai ngole fiaf ye tu mawai na o ani me lo fa pena lo so fuanga mo lo bola tu mawai na ile anga le Leauma le fa maunu le tu le mo to fa tala mal tala ya Samson e uia na fa pena na pa u mo to ilalo ana to tu la ya Samson le anga le na mal fa maunu le tu le fon fa tala ya Saulo ameni tangata le usta ile fa longo ala le mena ye fa tu la ile tu ta vita asia
O le tangata fai mai le tua. Tusa leo la loto. Le anga le nama le wha maunu le tua leo. Tato wha longo le wha au ne vaaia o le afiafia. Aua ne wha penao na wha tau te elo loto. Le fionga le tua wha mea luatu na. Whea lava ea vei le tua. E wha mauni lana upu. Amene. Sia tō rima i le tua. I le tua le avanona ne alu. Ai mana o mia se talo. Le au na le tua sunga i wha whengai. E talo mo e tō ina le ne afiafi. O ne tu ina le avanoa e alu. Watu le avanoa. Tō malau le pese. Papenao na si ato rima i lo wa tua le ne afiafi. O le upulu na le tua. Tō maua ina alfa unga. O alava ni mea lo whapena. O na ngalua mai ele te apolo ma tau mawhai. Na o le anganga pa ia there's only the Holy Spirit. Le nta wale whaila unga le ne afiafi. Whapenao na ngalua. Halleluiah. Sua ato rima le ne afiafi. Ai mana o mia se talo. Suma le ne afiafi. Le Yesu ngai whawhengai ngai talo moe. Hallelujah, Lord. Oh, to all heaven, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah, Jesus. Bless your name, Lord. Feeling the tenderness of your love. It's when I seek your face, Lord, I know it's your grace. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Stay in your presence is what I desire. Beholding the beauty of your glory. Feeling the tenderness of your love. So to pele avanoa le ne afiafi. Hallelujah, Lord. Mana mia se talo sumai. It's when Hallelujah. I seek your face, Lord, I know it's your grace. How lovely is your dwelling place. How awesome is your grace. Step by step, you're setting the pace. Lau fai sunga i whawhengai ngā. Sunga le ne afiafi. Talo mo la tau. Hallelujah. Thank you, Lord. Sunga i whawhengai. Hallelujah. Thank you, Lord. How lovely is your dwelling place. How awesome is your grace. From glory to glory, So to pele avanoa le ne afiafi. Hallelujah. Thank you, Lord. your strength is all I embrace. Faatumayalu iloma malu, le mana lea o Yesu. O te mawhaia mea uma, iloma mana vaaia. Faatumayalu iloma malu, le mana lea o Yesu. O te mawhaia mea uma, iloma mana vaaia. How lovely is your dwelling place. How awesome is your grace.
whapoi mawe lau viinga. He's worthy, God's worthy. He's worthy, tia toi o lima. Toi whapoi lau viinga I lau watua nea fiafi. He's worthy, God's worthy. Hallelujah. Thank you, Lord. Tia toi o lima I lau watua nea fiafi. He's worthy, God's worthy, Almighty Creator, Alpha, Omega, beginning and the end. Holy, holy, Lord God Almighty, which was and is to come. He's worthy, God's worthy, Almighty Creator, Alpha, Omega, beginning and the end. Holy, holy, Lord God Almighty, which was and is to come. Hallelujah, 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 hallelujah. Blessings and glory, wisdom and power. You see, God is my rock, in Him will I trust. My strong tower, He is my refuge and my Savior, deliverer and sure coming King. Hallelujah, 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 hallelujah. Come in the clouds with great power and such glory. With Him nobody knows, nor the day nor the hour. But we all wait for His soon return. Hallelujah, hallelujah, glory, glory, hallelujah, praise His name. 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 Hallelujah, Yo lo matou watua. Na le hallelujah ma le osana lo matou tama. Via la wa fiole nei fiafi. Me uma wa matou faia lo matou watua. Ia fo I le viinga I la wa fio. Faftai lo wa mai, faftai lo so ni mai, faftai lo ngalue mai, faftai lo fe afio ai lo matou tama. Wa pa I lo to la fanau. Vi ia la wa fiole nei fiafi. Tamaya fo I lo lava viinga. O le viinga o le whamanu o le whanetanga. You deserve all the glory, the power and honor. We worship you. Whaftai lau wheau le nea fiafi. Whaftai le na wala mai ei lau au na lo mātou tama. Mātou langona ina e ta tau na mātou kip. Le whaunga lo mātou tama. E ta tau na mātou houla le whaunga lo mātou o tua. Vi ia lau a fio le nea fiafi. Whaftai lau wanga le lei. Whaftai lau whamanatu mai lo mātou o tua. Tamaya fo I lo lava viinga. Nieo matua Fale anganga ne fiafi. Au whapena o na matamata mai matapu ai mai lo matou tua. Anga leila wa fio. Yei lau whamalolonga, whamanuia. Whamanuia o taitai ne fiafi. Tunga I whawhengai ngam whaletua. E maise le lia le lo le kalesia. Oia asia le malu ne fiafi. Le atua matou te talo. Pa I ai le mana lo nganga whamanuia lo matou tua. Taino la matou ta ape. Pui puia I matou le mana lo nganga paia.
Whaafetai lau whiau whaawina le nea fiafi. Ta mai e fo i lo lava vi inga. Dei fo i vai aso la toi. Ta liu whanau ia wa onga lo mātou ta maa. Anga le lei la wa fio. Whiau mga luenga i me umo le nei vai aso. Mātou ta talo lo mātou wa tua. Anga le lei ma pui pui mātou uma. Ao le vi inga e fo i la wa fio. Whaafetai lo anga le lei. Whaafetai lo faatasi mai. Whaafetai lo leo leo mai. Whaafetai lo pui pui mai lo mātou wa tua. Whaafetai tele fo i lo lava vi inga lo mātou ta maa. La mātou ta apel ne fiafi. Tau sa wina ta vale. Tau sa wina mātou. Maua se moe file mule ne fiafi po nei po. Ai fo i lo lava vi inga. Whaafetai tele lo mātou o tua. Toi ave sa taulanga pati lo o tua ne fiafi. Lo suafo o mātou wolen wala awa tuai. Amen ne ma amen. Tato walala mai lalo. Pasanga